La ayuda comenzó a llegar a una de las regiones más pobres de Estados Unidos después de que un tornado mortal dejara un sendero de destrucción a lo largo de una gran franja de Mississippi, incluso cuando las nuevas tormentas azotaron el domingo al sur más profundo. Y es que al menos 25 personas murieron y decenas más resultaron heridas en Mississippi cuando la enorme tormenta arrasó con más de media docena de ciudades el viernes en la noche. Un hombre también murió en Alabama después de que su casa rodante volcara varias veces. Por su parte, el presidente de Estados Unidos, Joe Biden, emitió el domingo una declaración de emergencia para Mississippi, lo que habilita el financiamiento federal para los condados de Carroll, Humphreys, Monroe y Sarkey, las zonas más afectadas por un letal tornado que golpeó el viernes en la noche el delta de Mississippi. Los socorristas se apresuraban a buscar sobrevivientes y ayudar así a centenares de personas que perdieron sus casas luego de que el poderoso tornado sembrara destrucción en esa entidad, donde dejó, como les mencionaba, 25 personas fallecidas y además de manzanas o cuadras enteras arrasadas en su ruta de devastación durante más de una hora. El tornado devastó una franja de la localidad de Rolling Fork, en el delta de Mississippi, donde redujo casas a pilas de escombros. Además volcó vehículos y derribó la torre de agua. Los habitantes de esa zona se refugiaron en bañeras y pasillos durante la tormenta del viernes y después irrumpieron en una tienda de productos, convirtiéndola en un centro de refugio para los heridos. La Agencia para el Manejo de Emergencias de Mississippi anunció en un tuit el sábado en la tarde, confirmando los fallecidos y las docenas de personas que estaban heridas. 4 personas más desaparecidas ya fueron encontradas. En otras partes del sur de Estados Unidos, los habitantes retiraban los escombros causados, al parecer, por otros tornados. Desde Washington, Sofía Pisani, Voz de América.